Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini den dei di psa de, dan den direktoro nanga a raad fu komisarisi fu EBS den poti ala sma sidon di ben mankeri. Moro fruku ini a yari, dan ala den direktoro ben de a tapu den presi kba. Now owktu a raad fu komisarisi de heriheri leki fa a mu de. Makandra nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi, den tu orga disi, den direktoro nanga raad fu komisarisi, sidon a tafra fu luku san musu psa nanga fa granlanti wani taki sani mus seti. Tu den wroko di psa de, den sidon na tafra. Granlanti wani taki watra mu dyaranti gi ala sma abra wan langa pisiten. So presidenti Chandrikapersad Santokhi meki kondre sabi tu den wroko di psa di den bigin nanga a boro fu wan nyun watrapeti na ini Heinari ini a distrikti Nickerie. A peti disi sa mu sorgu taki watra di sma kan kisi kon moro furu èn kon moro bun gi ala sma. A ministeria fu Ekonomia Fersi, 10 yuli di psa de, dan den orga wan infodei fu sori sma fa a sistema e wroko pe yu kan gi kragi efu yu abi kragi san abi fu du nanga a ministeria disi, noso sani di e fadon ondro a ministeria disi. Den kari a sistema disi grievance redress mechanism. Nanga a sistema disi dan Srananman abi a okasi fu poti den kragi a tapu tu sani fu a sani di den e kari Suriname Competitiveness and Sector Diversification Projecti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.